Yaꞈ nyi December ha pa 31 nyi, shiˍ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpfuhˇ 5 naˍ riˍ 50 miˬ niꞈ nyi heˆ 21 hk'awꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ nawˬ hawˬ oˇ ve hk'awꞈ piˍ teˇ nyi ca hk'a tiˇ leh awˬ pa teꞈ leh awˬ paw te ve mehˍ. Ngawˇ mehˍ a viˉ a na teˇ hpaˍ hk'aˬ lo tsuhꞈ lo chehˇ le. Chi nyi hkawˇ, hkawˇ suhˉ a suhˉ teˇ pawˆ k'o haˆ yaˇ yuˇ gaˇ ve a naˍ cawˇ leh, teˇ hk'aˇ teˇ lawˇ ma Laˇ huˍ tawˇ geh hpfuhˇ maˇ g'a le. A shu yawˇ yaˇ k'a hk'aw te leh shu chaw iˍ awˬ liˇ cawˇ ve hk'a te te leh, te te chehˇ yaˇ mehˍ htaꞈ ngawˇ mehˍ, Covid a naˍ cawˬ ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ naˍ beuˬ a naˍ lo cawˬ ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ teˇ geh maˇ g'a tehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ aˉ hk'aw yehˬ hk'aw yehˬ k'a hk'aw awˬ pa teꞈ awˬ paw na teꞈ leh, hk'awꞈ liˇ ha liˇ yuˬ chehˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, December ha pa 31 nyi, shiˍ peuˬ ngaˇ nyi, nyi heˆ 21 hk'awꞈ, hk'awꞈ piˍ teˇ nyi yoˬ. Hk'awꞈ piˍ teˇ nyi awˬ pa teꞈ ve te leh htawnˍ keu a ve yaꞈ nyi awˬ pa teꞈ ve awˬ paw na teꞈ ve chi hk'e yoˬ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hk'eun chi hk'e ve cawˬ ve pa taw, chi hk'e te peuˬ k'o lo te te ve, ca nawˇ hpu ve, ca nawˇ hpu teꞈ ve mehˍ. Ca nawˇ naˆ, ca nawˇ naˆ, ca nawˇ naˆ shaˉ laˬ ve ceˇ. Awˬ meuˇ meuˇ te tuˬ ceˇ ngaˬ mehˍ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ leh, Laˇ huˍ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ a puˍ ha kehˬ laˇ ceh cawˬ ve mehˍ. Vaˬ ki ve keh cawˬ ve, Laˇ huˍ naˆ ve keh cawˬ ve, vaˬ laˇ Laˇ huˍ sheˍ naˍ pfuhˇ k'oˍ ve keh cawˬ ve. Chi ve a viˉ ma na hpoꞈ sheˍ, yawˇ ve awˬ viˉ ma te a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ ma k'aw yaꞈ tawˆ laˬ ve ceh, design te laˬ ve yoˬ. Awˬ behꞈ iˍ behꞈ neuˬ te leh htawnˍ keu a ve daꞈ naˍ maˇ daꞈ naˍ dawˇ leh, teˇ hk'awꞈ le le k'o lehˬ, htoˇ hk'awꞈ piˍ hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ cehˬ te leh, a teˇ hk'aˇ teˇ laˬ te, te leh, te leh,